Noj qab nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ib zaj neej neeg uas yog kuv txais los ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Kuv ua tsaug ntau rau tus viv ncaus uas koj tseem muab zaj neej neeg ntawm no tuaj rau kuv tham ua kev lom zem rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg txhua txhua tus yuav rub lub me siab ntev los nrog kuv koom tus viv ncaus ntawm no zaj neej neeg thaum pib mus kom txog thaum xaus. Ua ntej kuv yuav los tham zaj neej neeg ntawm no, kuv yuav thov ceeb toom rau koj, yog koj yog ib tug tib neeg coj tus tsis nyiam piav pem txog txoj kev sib daj sib deev no ces kuv thov caw koj mus nias rau zaj tom ntej los yog zaj tom qab, kuv tsis xav li cas rau koj. Ho yog koj xav hais tias txoj kev piav pem txog txoj kev sib daj sib deev no yog ib txoj kev lom zem rau peb coj los mloog lub caij lub nyoog xwb no ces kuv thov caw koj los nrog kuv koom tus viv ncaus ntawm no zaj neej neeg thaum pib mus kom txog thaum xaus. Tus viv ncaus ntawm no kuj muab tuaj hais tias nyob li ntawm kuv ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yug tau wb tsawg tsawg xwb, yug tau ob leeg xwb. Yug tau ib tug tub, ho yog yug tau kuv ces kuv yeej yog ib leeg ntxhais xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muab kuv hu ua nkauj ntxawm. Lub sij hawm no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv tas zog li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yog ob tug tib neeg nyaum nyaum thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tso kuv mus kawm ntawv nyob rau lub sij hawm no. Nkawd tso kuv mus kawm ntawv nyob rau hoob ib ntawd, lub sij hawm ntawd ces kuv tsis tau muaj mob. Kuv kawm mus txog rau hoob peb ces kuv txawm hnov tau tias kuv muaj muaj mob kuv tej me ntsej muag tej mas nti nti kua puab tas zaj tas zog li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj kuv mus kho qhov twg los kho tsis zoo nyob rau lub sij hawm ntawd. Kho kho kuv tau ob peb hnub ces tus kab mob ntawd tseem zwm los rau kuv lub qhov muag. Lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd kho tau zoo los ces kuv lub qhov muag ua lub dawb lias lawm tsis tshua pom kev deb, ntsia rau puag tim tej me roob tej me hav ces tsis tshua pom deb. Lub sij hawm no ces kuv rov qab zoo lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab tso kuv mus kawm ntawv tag nyob rau hoob tsib ntawd. Tag rau hoob tsib ntawd lawm los ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv hais tias tsis pub kuv mus kawm lawm, kom kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv ob tug nyob. Kuv xav npaum li cas los kuv tej phooj ywg mus tag ua ntu zus lawm. Kuv thiaj xav hais tias ab, hais kuv niam thiab kuv txiv kuv mus thiab. Kuv thiaj hais kuv niam kuv txiv tias tej zaum ntshe kuv yuav mus kawm ntawv thiab niam thiab txiv, luag tej mus kawm ntawv tag kuv ntshaw ntshaw mus tas zaj tas zog li. Kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias ua li cas neb twb yug tsis tau coob leej, neb yug tau wb ob leeg xwb, es neb tseem tsis pub kuv mus kawm ntawv thiab los neb puas paub tias xav mus kawm ntawv npaum li cas? Kuv niam thiaj tau hais rau kuv hais tias yuav mus los mus thiab los mas. Thaum ub kuv nrog niam tais thiab yawm txiv nyob, niam tais thiab yawm txiv twb tsis pub kuv mus kawm ntawv, es kuv twb tu tu siab los txog lub neej laus tag li no. Yog koj yuav mus thiab koj ntshaw dab tsi los los hais niam, niam yeej yuav tsum pub koj mus xwb. Lub sij hawm no kuv zoo siab tshaj plaws li, kuv niam yog tus neeg kam kuv kawm ntawv lawm. Ces kuv mus kawm kawm ntawv txog rau mos plaub ntawd, ces kuv lub hnub nyoog los kuj siab lawm, kuv los kuj loj loj nto hluas nkauj lawm thiab nyob rau lub sij hawm no. Cov hluas nraug uas nyob ib puag ncig ntawm peb no mas lawv nyiam nyiam kuv tas zog li. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tham tau ib tug hluas nraug uas nyob ntawm peb lub zos sab nraud. Tus hluas nraug ntawm no nws yog ib tug hluas nraug zoo thiab nws hais lus zoo kawg nkaus li. Tiam sis hais txog nyob rau ntawm kuv tus hluas nraug no ces nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, nws tsis muaj niam muaj txiv lawm, nws nrog tej kwv tej tij nyob xwb. Lub sij hawm ntawm no kuv tus hluas nraug no nws nyiam kuv tshaj plaws li, tiam sis nrog kwv tij nyob xwb los kwv tij yeej hlub nws kawg, kwv tij xa nws mus kawm ntawv lawm thiab. Lub sij hawm kuv tham tham nws ua wb sib sib tham no, tiam sis mas nws yeej tsis paub hais tias kuv lub qhov muag es zoo li cas. Wb sib tham tau ib ntus ces kuv niam txawm hais li no rau kuv na: Me ntxhais, yog hais tias koj yuav tus no ces ntshe kuv tsis kam. Tus no yog ib tug me nyuam ntsuag txom txom nyem xwb, es koj los twb zoo li no thiab, yog hais tias koj mus yuav nws na, lub neej yav tom ntej koj yuav txom nyem npaum li cas los yeej tsis paub kiag li. Lub sij hawm ntawd ces kuv tseem xav tias, niam, ua li cas koj yuav hais li koj rau kuv ne? Koj puas paub hais tias nws yog ib tug neeg zoo thiab coj tus thiab nws hlub kuv tshaj plaws li hos? Kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, tsis tau na, koj lub neej koj muaj muaj mob tas zog li, koj lub qhov muag los twb tsis pom kev zoo. Koj yuav tsum tau mus yuav tus koj hais tias tsis khwv thiab es koj nyob xwb. Lub sij hawm no kuv hnov tau hais tias kuv tu siab heev, rau qhov hais tias kuv lub qhov muag los tsis pom kev tseeb lawm. Kuv niam los tsis pub kuv yuav tus neeg uas kuv nyiam thiab. Kuv txawm xav xav npaum li cas los cas kuv yeej tu siab ua luaj. Lub sij hawm ntawd ces kuv kawm ntawv tag nyob rau mos 5 ntawd xwb. Ces kuv tus hluas nraug uas yog tus me nyuam ntsuag ntawm no, nws txawm txiav txim siab uas yog mus yuav poj niam lawm. Nws mus yuav tau ib tug poj niam kuj tsis zoo zoo nkauj npaum li cas thiab, yuav tau tus yuag yuag, siab ntshua tsawv tab sis kuj zoo thiab kuj coj zoo rau nws kawg kuj hlub nws kawg. Lub sij hawm no ces kuv tseem txaj muag, kuv tseem hais rau kuv niam hais tias, ab niam, nej tsis pub kuv yuav kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug yuav poj niam lawm ces tej zaum ntshe kuv yuav tsis kawm ntawv nyob rau ntawm lub zos ntawd lawm. Ces kuv nyuaj rau kuv niam thiab kuv txiv los kom cia li xa kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau Xab Vam, tuaj mus kawm nyob rau hauv lub hoo hias no yog hais tias nws kawm ib xyoos ntawd hla rau ob hoob ntawd. Lub sij hawm no kuv txawm ua nyuaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd los, rau qhov hais tias kuv txaj muag, kuv tus hluas nraug no nws mus yuav poj niam lawm, nws coj nws tus poj niam los nkawd los nyob rau lub zos kuv mus kawm ntawv. Ces kuv kuj txaj txaj muag mus kawm ntawv tas zog li lawm ces kuv thiaj li tsis kam mus rau lub zos ntawd lawm. Kuv los ua nyuaj rau kuv niam thiab kuv txiv los ces kuv niam thiab kuv txiv hais rau kuv hais tias nyob rau lub xyoo no kom kuv ua siab ntev kawm kom tag ntawm no rau. Lwm lub xyoo ces kuv niam thiab kuv txiv mam li coj kuv mus kawm nyob rau hauv nroog Phoos Xab Vam ntawd mas mus kawm lub hoo hias no kuv xav kawm. Xyoo no twb yuav xeem ntawv lawm ces kuv lam ua tiag ua kawm, kawm tag nyob rau lub xyoo no. Ces kuv thiaj li nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham tham tias kuv yuav mus kawm ntawv nyob rau pem nroog. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab kuv xa tuaj mus nyob rau hauv nroog Phoos Xab Vam no kawm ntawv. Kuv tuaj mus nyob rau hauv no kawm ntawv mas kuv niam thiab kuv txiv yeej hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tham tej me nyuam yaus ua dog dig, kav tsij tham cov tau nyob xwb tsis tau khwv. Rau qhov hais tias kuv yuav khwv tsis tau li luag lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub kuv tshaj plaws li thiab hais txog koj nyiaj txiag siv los kuv yeej siv tau ywj siab ywj ntsws kuv siv li cas kuv niam nkawd muab li ntawd. Nyob rau lub caij ntawd ces kuv txawm ib tug ntxhais siv nyiaj loj loj tas zog li kuv tsis paub txuag nyiaj. Kuv siv nyiaj ywj kuv lub siab xav ces kuv txawm mus haus npias. Kuv txawm mus haus npias rau ub rau no, lub sij hawm ntawd ces kuv txawm cia li yog ib tug tib neeg nyiam haus npias tuaj lawm. Tsis muaj phooj muaj ywg nrog kuv mus los kuv ib leeg kuv yeej mus kuv tas zog, kuv pheej ua li ntawd. Ces lub sij hawm no kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yuav tau ib lub xov tooj uas yog xov tooj loj rau kuv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub kuv tham cov Hmoob uas yog hais tias txom nyem li, tsam ob hnub ces kuv txom txom nyem no. Lub sij hawm no kuv kuj tham tau ib tug Hmoob Thaib, tus Hmoob Thaib ntawm no nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus thiab. Tiam sis kuv tej phooj ywg tham mas lawv tau nyiaj tas zog li, ces kuv thiaj li tham tus Hmoob Thaib ntawm no. Lub sij hawm uas kuv tham tham nws, wb sib sib tham tau li ob lub hlis ntawd, mas nws yeej hu rau kuv tas mus li xwb, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv tsis muaj nyiaj siv lawm es ua li ntawd koj puas kam xa ib qho nyiaj rau kuv siv? Tus Hmoob Thaib ntawm no nws kuj hais tias nws kam kawg, nws kuj xa tau me me rau kuv thiab. Thaum nws xa tau me me rau kuv li no lawm ces kuv kuj zoo siab, kuv kuj hnov tau hais tias tej zaum ntshe kuv yuav tsis tham cov me nyuam yaus li uas hais los ntawd lawm, kuv yuav tham cov neeg laus uas muaj hnub nyoog tawm txawj txawj khwv nyiaj no. Ces lub sij hawm ntawd tus Hmoob Thaib ntawm no txawm hu rau kuv tias, kuv xa nyiaj rau koj lawm, tsis ntev no kuv yuav los mus saib koj nyob rau Xeev Khuam nawb. Kuv txawm hais rau tus Hmoob Thaib no tias ua li ntawd los mas, hauv kuv lub siab kuv xav hais tias yog nws los txog mas tej zaum ntshe nws yuav muab tau nyiaj ntau rau kuv heev li. Lub sij hawm kuv tus Hmoob Thaib tus hluas nraug no los txog nyob rau ntawm Phoos Xab Vam no, nws hu xov tooj rau kuv hais tias kom kuv tuaj mus ntsib nws, nws los txog lawm. Kuv tau tawm tuaj mus ntsib uas yog kuv tus hluas nraug ntawm no. Wb kuj tau mus sib tham sib tham, nws kuj yog ib tug neeg loj siab thiab zoo nraug kawg. Lub sij hawm no tus Hmoob Thaib txawm hais rau kuv hais tias, ab, ua li cas koj yuav mus zoo nkauj luaj, koj puas nyiam haus npias? Tiam sis lub sij hawm no tus Hmoob Thaib no nws tsis nyiam kuv nawb, nws tsuas yog hais tias nws xav nyiaj rau kuv lawm. Ces nws yuav dag thiab seb kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li yuav them tau nws qhov nyiaj rov qab rau nws xwb. Nws yuav dag kom tau kuv lub cev xwb nyob rau lub sij hawm no. Tiam sis kuv tsis nco ceev faj, kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam haus npias tas zog li. Ces lub sij hawm ntawd nws txawm coj wb mus haus npias nyob rau hauv hab npias. Nws yuav ntau thiab ntau, kuv tsis nco qab ceev faj thiab tsis nco qab ntshai txog txhua tsav txhua yam. Kuv txawm nrog nws haus haus npias, wb haus haus npias txog ib tag hmo, ces kuv txawm qaug npias lawm. Ces kuv txawm vau rau ntawm ib sab rooj no, ces tus Hmoob Thaib no nws kuj yog tsis qaug, xyov yog nws ua nws li cas. Nws thiaj tau muab kuv nqa los tso pw nyob rau tom txaj. Lub sij hawm ntawd ces kuv qaug npias kuv tsis paub dab tsi li lawm. Tiam sis kuv yeej hnov tau hais tias tus Hmoob ntawm no nws muab kuv hle khaub ncaws tsuag tsuag tag. Ces kuv yeej hnov tau hais tias tus Hmoob no nws los nrog kuv pw lawm ntag. Nws los nrog kuv pw tsuag tsuag, yeej hnov tau hais tias nws muab kiag nws qhov me khoom tso kiag rau kuv qhov. Ces yeej hnov tias puv nkaus kuv lub cev, tiam sis kuv tsis muaj zog nti thiab tsis muaj zog yuav tham lus rau nws li lawm. Mas nws rau siab ntso, rau siab ntso nrog kuv pw tag, ces nws hais li no rau kuv nawb: Es koj pw ntawm no, tag kis koj mam mus nawb, ho kuv ces kuv yuav mus pw nyob rau sab tid lawm. Nws hais li no xwb. Ces lub sij hawm ntawd nws lawm ces nws tsis tau kho khaub ncaws rau kuv hnav li, nws cia li tawm mus lawm. Uas yog tag kis kuv zoo cawv los txog, ua li cas kuv yog pw liab qab xwb, kuv mam xav tau tias, o, ua li cas tus Hmoob ntawm no ntshe nws ua phem rau kuv tag lawm los, rau qhov nag hmo kuv yeej hnov zom zuag li yog nws ua phem rau kuv lawm. Tiam sis mas kuv qaug qaug npias thiab ces kuv tsis paub, kuv tsis pom qab ua li cas li lawm. Tiam sis suav txij li hnub ntawd los ces kuv txawm nyiam txog txoj kev sib daj sib deev. Lub sij hawm ntawd ces tus hluas nraug Hmoob Thaib ntawm no nws cia li mus lawm, ntsiag mus to kuv hu tsis tau nws li lawm thiab. Hu tsis tau nws li lawm thiab, tab hais txog rau ntawm kuv tus kheej nws kuj tsis tshwm sim muaj dab tsi los. Ces kuv yeej xav nrhiav nws kawg, kuv xav hais tias yog kuv nrhiav tau nws ces kuv yuav yuav nws. Tiam sis mas kuv cia li nrhiav tsis tau nws li lawm, ces kuv thiaj txawm ua ib siab uas yog rov qab los kawm ntawv. Lub sij hawm kuv kawm kawm ntawv txog nrab ntawm no, kuv kuj tham tau ib tug hluas nraug uas yog kawm kwv kho mob, nyuam qhuav los kawm nyob rau xyoo ib nyob rau ntawm no xwb. Ces wb sib tham mas wb yeej sib hlub kawg nkaus li thiab, hais txog ntawm nws los zoo li nws kuj hlub kuv kawg nkaus li thiab. Kuv tej khaub ncaws tej ces kuv yeej coj mus tso rau tom nws, thiab kuv yeej mus ntxhua nws tej khaub ncaws tej, wb yeej tso khaub ncaws ua ke, yeej ua li no tas li. Ces wb yeej sib hlub kawg nkaus los tau rau lub xyoo rov tom qab ntawd. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias, ab, wb twb sib tham tau ib xyoos lawm thiab, ces ua li koj puas kam nrog kuv mus tsev uas yog mus saib peb lub tsev ntawd? Ces kuv tus hluas nraug ntawm no nws txawm hais rau kuv hais tias, ab, mus los mus thiab los mas, yog hais tias koj xav hais tias koj coj kuv mus thiab no los kuv nrog koj mus. Ces kuv thiaj li tau coj kuv tus hluas nraug ntawm no uas yog los mus saib peb lub tsev. Kuv tus hluas nraug no yog ib tug neeg me me xwb, ho kuv yog ib tug neeg loj siab, ces kuv tus hluas nraug no nws yeej tsis tshua phim kuv pes tsawg yog hais tias mus ua ke sib ntsia. Kuv coj los txog los ces kuv niam thiab kuv txiv txawm ntsia ntsia wb tag. Ces kuv niam thiab kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, muab rooj rau tus me tub zoj ntawm no, es koj nrog kuv mus nqa dej nyob rau nram hav dej. Kuv niam thiab kuv txiv hais li no rau kuv na. Ces kuv niam coj kuv mus rau nram hav dej lawm ces kuv niam txawm hais li no rau kuv, koj tus hluas nraug ntawm koj tsis phim koj ne me ntxhais na, hais qhia rau koj hais tias tej zaum wb tsis pom zoo rau koj tham thiab tsis pom zoo rau koj yuav. Ces kuv niam nkawd txawm txwv kuv tus hluas nraug ntawm no thiab los, kuv niam nkawd thiab kuv txiv nkawd txwv ces nkawd txawm cem kuv ua ntu zus los mus. Lub sij hawm kuv tus hluas nraug no paub ces kuv tus hluas nraug no hais rau kuv hais tias, yog li ntawd ces kav liam cia kuv mam mus nrhiav tus neeg kuv niam thiab kuv txiv cia siab thiab kuv niam kuv txiv nyiam. Ces kuv tus hluas nraug no nws txawm cia li ua ib siab uas yog ncaim ntawm kuv mus tham ib tug hluas nkauj tshiab. Mas kuv lub siab yeej mob kawg, kuv lub siab yeej tsis kheev kiag li. Kuv yeej xav hais tias kuv tus hluas nraug no kuv hlub nws tshaj plaws thiab nws ua zoo rau kuv tshaj plaws. Tsis tas li ntawd los kuv lub cev nkauj xwb kuv yeej twb muab muab rau nws siv lawm thiab. Ces kuv yuav yuav nws, tab sis kuv niam thiab kuv txiv ob tug ho tsis pom zoo rau kuv yuav nws thiab, ces kuv yeej xav nyuaj kawg nkaus li. Lub sij hawm kuv tus hluas nraug no mus muaj dua tus hluas nkauj tshiab lawm mas kuv yeej nyob tsis tus li. Kuv lam los nyob kuv ib leeg los txog ib lub xyoo tshiab. Kuv lub siab yeej tsis kheev li, kuv yeej tau txiv ib ce khaub ncaws xa rau kuv tus hluas nraug ntawm no. Mas kuv yeej muaj cov phooj ywg uas yog tias kuv cov phooj ywg poj niam uas lawv nyob ze ntawm kuv no thiab. Ib lub xyoo tshiab mas lawv hu xov tooj rau kuv hais tias, koj ua dab tsi lawm xwb nyob rau lub sij hawm no? Kuv txawm hais rau kuv cov phooj ywg hais tias kuv tseem txiv ib ce khaub ncaws yuav xa rau kuv tus qub hluas nraug uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv tham thiab tsis pub kuv yuav ntawd. Mas kuv cov phooj ywg mas luag yeej hais rau kuv li no na, niam txiv twb tsis pom zoo yus sib tham thiab yus sib yuav, koj lub siab tseem yuav mus muag rau dab tsi? Ua siab tawv es tso tseg ces tso tseg kiag los mas. Yog tias koj muaj sij hawm los mus xaws khaub ncaws rau koj tej niag qub hluas nraug ntawd na, ces koj kuj muaj sij hawm los mus xaws ib ce pub rau kuv los as. Kuv tej phooj ywg yeej hais li no thiab los xyov cas kuv tsis mloog lawv hais li thiab. Kuv yeej ua kuv zaj xwb, kuv xaws khaub ncaws xa rau nws lawm thiab. Lub sij hawm ntawd tau li ob lub hlis rov tom qab ces kuv txawm los ntsib tau ib tug txiv neej, uas tus txiv neej ntawm no nws yog ib tug neeg muaj poj niam lawm. Lub sij hawm ntawd nws yeej poj niam lawm thiab tiam sis kuv tuaj mus nyob rau hauv ib lub tsev xauj xwb. Ces nws yeej niaj hnub tuaj nrog kuv nyob thiab nws khib khib kuv tas zog li. Nws txawm tuaj hais li rau kuv hais tias nws nyiam kuv thiab nws hlub kuv tshaj plaws li. Ua li ntawd kuv puas yuav kam yuav nws thiab? Lub sij hawm no kuv xav hais tias tej zaum nws yog ib tug neeg zoo thiab kuv kuj hais rau nws hais tias, hais txog txoj kev sib yuav xwb ces kuv yeej kam yuav koj kawg. Ces nws txawm pheej tuaj zov kuv ua ntu zus li no los lub sij hawm tsis muaj pes tsawg xyoo rau tom qab, ces nws pheej tuaj nrog kuv nyob uas yog wb sib sib swm li no mus lawm. Ces nws pheej tuaj nrog kuv pw thiab kev niam txiv ces kuv yeej cia li cia ywg nws lub siab, rau qhov tias nws yeej hais rau kuv hais tias nws yuav yuav kuv. Thiab hais txog ntawm nws tsev neeg los nws kuj hais rau kuv hais tias nws nyob xwb nws tsis khwv li. Ces kuv yeej zoo siab hais tias yog nws tsis khwv li no ces kuv txiav txim siab uas yog yuav tus txiv neej ntawm no. Ces wb pheej txawm nyob ua ke, nyob ua ke ntev zus, kev niam txiv los wb yeej muaj ua ke tas mus li los. Ces tau ib lub hlis tom qab xwb ua li cas kuv lub cev tseem tsis ntas li qub lawm. Kuv thiaj li tau mus kuaj nyob rau tsev kho mob, lawv hais rau kuv hais tias nrog kuv zoo siab uas kuv lub cev xeeb tub lawm. Thaum no kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug ntawm no hais tias, ab, kuv lub cev xeeb tub lawm es koj xav li cas xwb, yog koj xav li kuv xav thiab no ces wb sib yuav. Ob, thaum no ces kuv tsis paub tias kuv tus hluas nraug muaj poj niam na, tsam no ces nws mam li qhia rau kuv hais tias, tom tsev kuv twb muaj poj niam nyob tom tsev lawm thiab es ntshe kuv yuav yuav koj tsis tau. Lub sij hawm no ces kuv twb muaj me nyuam nrog nws lawm, kuv mam nyuaj siab, kuv mam xav tias, ab, li cas los muaj poj niam los tsis ua cas, yuav los yuav, rau qhov hais tias kuv tso tsis tau koj cia lawm thiab kuv muaj me nyuam lawm. Kuv ntshai kuv niam thiab kuv txiv cem. Ces tus hluas nraug ntawd nws thiaj hais rau kuv tias yog li ntawd ces kuv yuav tau coj wb coj mus kaus nyob rau hoo mom nyob rau hauv Phoo Xaj ntawd. Kuv tus hluas nraug no los nws yeej yog ib tug neeg loj leeb kawg nkaus thiab, tiam sis mas nws yeej yog, nws yos yos nws kuj tsis tau tuaj dua thiab ces nws kuj tsis paub. Wb tuaj nrhiav ib hnub nyob rau Phoo Xaj no tsis tau lub tsev kho mob uas lub kaus me nyuam ntawd. Ces wb thiaj li rov qab los mus tsev lawm, wb rov qab los mus txog tsev nyob rau lub sij hawm no ces kuv thiaj li tau los mus tim tsev. Ces kuv sab sab thiab kuv noj tsis tau mov li, kuv qaug qaug qav tas zog li. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj li nug kuv tias yog ua dab tsi, yog ua cas cas kuv yuav coj txawv luaj li. Cov neeg coj xeeb txeem zoo li kuv no ces zoo li yog muaj me nyuam xwb. Ces o, kuv xav li cas los kuv nyuaj siab thiab kuv tsis kaj siab li los kuv thiaj tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, ab niam thiab txiv, twb yog kuv muaj me nyuam lawm. Kuv muaj ib tug hluas nraug uas yog nyob tid tus me nyuam nyob sab tim tid, tiam sis mas tus hluas nraug ntawd thaum kuv thawj xub tham kuv tsis paub tias nws muaj poj niam. Thaum kuv twb muaj me nyuam lawm no ces hais nws ces nws muaj poj niam lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj li xa xov rau nws hais tias kom tuaj sib tham. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd xa xov rau nws los ces nws tuaj nawb, coj kwv coj tij tuaj tham, tuaj txog ces nws yeej hais tias nws yuav xwb. Tiam sis kuv niam ces kuv niam cem tiag tiag li, kuv niam cem taw tes nkis rau kuv tus hluas nraug uas yog kuv tus txiv ntawm no. Ua li cas sib yuav mus phem thiab yuav mus mob nws yav ua luaj li, es nws thiaj los nrog kuv pw es kuv thiaj li muaj me nyuam. Kuv niam cem nws li no na. Kuv niam cem nws li no nyob rau lub sij hawm ntawd ces o, nws ntshai ntshai thiab nws tsis los mus peb lub tsev li. Kuv niam thiab kuv txiv phua nyiaj hnyav rau nws, nws them tsis tau ces nws thiaj li ua ib siab yog mus nrauj nws tus niam loj. Nrog niam loj muab tag ib puas tsav yam rau niam loj ces tshuav nws lub tsev qhuav thiab ob tug me nyuam nrog rau nws xwb. Ces nws thiaj li tuaj tos kuv mus nrog nws nyob. Lub sij hawm nws tuaj tos kuv mus nrog nws nyob no, ces tos mus txog los cas nws niaj hnub pw xwb. Wb nyob lub me nyuam tsev khaub khaub hlab. Ces wb nyob lub me nyuam tsev khaub khaub hlab no xwb los kam noj kam haus los wb tsis muaj li. Tab zog hu rau kuv niam lawv kom kuv niam lawv xa tuaj xwb. Ces luag zej zog mas luag yeej hais nroo ntws li no na. Ntuj, cav khav khav hais tias yuav cia yuav tus nyob es tsis cia yuav tus khwv. Nim no ces zoo lawm los mas yuav tau tus nyob xwb, ces yeej tsis khwv li. Lub sij hawm no ces kuv tsis muaj noj muaj haus li. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv xa zaub xa mov tuaj rau kuv noj xwb. Ces wb sib yuav tau uas yog kuv yug kuv tus me nyuam no puv hli xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv txawm hais li no rau kuv na. Yuav los niaj hnub nyob li no xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv tsis pub yuav thiab, yuav tuaj muab kuv nrauj rov qab. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv thiaj li tau tuaj hais thiab muab kuv nrauj rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Kuv lub siab xav hais tias kuv tsis nrauj los kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom nrauj, tsam ces lawv nug lub neej tsis zoo ces yuav vam kuv niam thiab kuv txiv xwb. Ces xav zaj twg los niam tsis zoo, ces thiaj li ua ib siab nrauj uas yog rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, ua kuv niam thiab kuv txiv tus nkauj fa dua zaum ob. Zaum no ces kuv tau lub koob poj nrauj. Thaum ntej ub kuv nyiam nyiam kuv tus hluas nraug ntawd, kuv niam thiab kuv txiv tsis pom zoo kuv yuav. Tam sim no ces kuv yog ib tug poj nrauj uas luag tej zej zog yeej saib tsis taus li. Lub ntuj tsaus zus xwb mas me qab vaj tsib taug mas aub tom vij vij voog voog. Uas cov txiv neej nyob hauv zej hauv zos no mas lawv tsuas hais tuaj mus nrog kuv pw thiab tuaj mus nrog kuv sib deev xwb. Mas ntuj, muab xav mas yeej tsis txim txib qhov dab tsi li lawm. Es muab xav xav los txog tam sim no thiaj xav hais tias yus niam thiab yus txiv nyob nyaum, txwv txwv yus lub neej puas tag lawm es xav li cas los niam tsis kaj siab li. Mas chim siab tshaj plaws li os ib tsoom viv ncaus Hmoob. Tus viv ncaus ntawm no zaj neej neeg ces kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb es peb mam li sib ntsib nyob dua lwm lub sij hawm na. Ua tsaug ntau.